Paulo Byebazo. Ghano wetuli, kino ndowooza oli kubona nh'ekikoleibwa leero. Kino kiti. Ndowooza idho bwebanakola olusolya. Olusolya ndowooza ndhi lusubila lwa idho kuba olwaleero luno tusubire tuti omulimo gunaaba mwangu aye eh! Tusoose basima ebiina ndowooza oli kubona. Okusimbayo ebikondo tusoose kufukayo kakokoto ghansi then twafukaku enkokoto kungulu okusobola okukisiba kinhwere bulungi. Aye nga mulimo nh'ogwo, ebikondo tumaze okubyemelezayo. So, tuli kumaliliza. Ndowooza nh'ekyo oba bulungi mukama wange. Aye nga ensonga eyaidho ekyo nga bwenakwinhongoire ekyo tikyetaaga kundhumira mukama wange kuba nze zeena ndidhi ki eky'okola. Wabula olw'emirimo nga bwenkukobeire nti olwisi giswika gyaba mingi. Etuuka ekiseera gyaba mingi kyova obona ndi kwendha ebigada bino kuba odhitemera kyo kyavaagho waaba mu bindhi dhiba dhili kulya. Era bwetunamala okusimba ebigada emirimo giba gikendera. So ndowooza nh'ekyo kityo oba bulungi.